Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya social media imandar muttaki hazrat ol. Hono manúc, hono cóksiyot, manúce, zonogone, dece, somaze nizor zat, millot, koume sine, en hono maincé zodi biyagunor knowledge ya demak ya biyagunor nozoriyat hono ek mikká firai dibolla mehénot goijjé dé óile, beci bosór dóri otóba 2, 4, 5 bosór dóri sob somoi awaz, lecture, awaz, lecture. Manúc, hotá in fúnte fúnte manúcor dilor moidde asór goré. Asór gorónor harone prai manúc rasta yián dóriyére fot sola cúru goré. Endilla mehénot goróinna bohú asíl, ehóno asé. Bicécoto bábe añár aziz murubbi Háfez Solim sáb. Manúcore azadir torof beca beci dawot wagaira diyé, thánda matái dók ya gorma gormi gorí dók, diyé, alhamdulillah. Prai manúcor akole, demage, knowledge-e ham goijjé, inor uore gobecona goijjé. Hálote dehédde ó, waki zalemore target gora fore, mozlumottún kissú faa fore dé óile. Ehón prai manúcor nozor ikká firi giyói, bicécoto bábe zalem Buddhist government-or genocide zulum, Mog bagir genocide zulum. Tóile e bicoyor uore hotá hoilé manúcottu gom lage. Wajá ki, uitará húdde mustokil zalem, Rohingya mustokil mozlum. Tóile hoto hók. Manúco ekkán ragzak bútore ham gorér, ek foticúre ham gorér, arek cópno loi ham gorér, nizor tamamotor zinícottún, hókottún mahárum goijjé, ar genocide salaiyé, foticúdor agun, ar ek hókor torof, tolob, sinta manúcor dilot ham goré. Emot obostát zaga moto ocút ki? Lecture. Tóile muhtaram Háfez Solim sáb, ya aró aró zará bái bondú ól mate, biyagune torikai bele hotá hoiyé, prai manúc ikká firi giyé. Ar mehénot goróinna zunilla, macállah, laimmé nizor jan loiyóre. Mukabalalla nizor jan nan loi laimmé, jan dite no dhora, no dhorar. Direct kaferor gulir muúntu zai nize marer, nize morer. Manúc biyagun héya diyóre tonzimor support-or moidde aigiyói. Tóile ekkán ziníc toiyar ói giyói ki, ekkán platform toiyar ói giyói ki, zalem loi mustokil mukabala goríbolla mali bajetor obab ar no ór. Kiyá? Zaga zaga unity óiye, sofbondi óiye, moidanor moidde fuasa borpur óiye, ya tarattún dhoilla bodhoilla aslaha wagaira in muhaiya óiye, alhamdulillah, Allar fozole. Emot obostát zodi hotát gorí hono manúc abar yiánor mukhalefot goré dé óile, maincé ki hoibó? Hoó na. Maincé hoibó ki? Hóde hondilla háraf manúc dehón na. Nizor nofsor moto no dei, nizor cahida moto no dei, ziníc yiánottún baz aiccé dé. Sobabik hoibó, kiyá tuñí mehénot goijjó dé uánor uore. Ze zinícor uore tuñí mehénot goijjó, yiánor uore tuáñttu sobor goríyore daim kayem mustokil táka foribó. Mazóttun hóti geilói, tóile ziyán ekkán manúcor nozoror moidde izzot, ehteram accíl, ziníc yián sobabik manúce yián buzibó, insán ibár bútor ek bicál boro nofsani háhece ham goré yián buzibó. Zodiyó nái, zodiyó nái. Tóile etolla manúcor nozor zikká fire fan goríyore mozlumore óde óde ek foticúd loibolla, yá nizor hók tolob goríbolla, endilla ekkán torika uzu zaibolla ze lecture wagaira diya giyé, yiánottún firi ai zodi honikiyó abar tarár mukhalefot goré dé óile, emot obostát tamam manúcor nozorot manúc geri zaiboi. Kiyá geri zaiboi? E ki tuñí azibon añáráre hoilé, añára zodi buzilam, hálote dekí de hotó biyagin hók hoiyó, idaning añára dekí de beggín hók, yá tuñí mukhalefot ká goillá? Tóile yián to ekkán forikká ói giyói no fare né? No, tuáñra biyagun borabor sorabor zaga dóijjo no saiyí. En óit fare. Otóba nizor bútore hámaká honó ekkán nofsani háhece ham goijjé dé, en zatiye buzibó. Etolla ze honó manúcottú mustokil honó ek fonor uore zodi ham gorí dóite gile, íbar uore mustokil daim kayem táa fore soboror sóhit. Zodiyó añár foramorco, añár hotá no tike dé eriyót, honó ekkán hotá ya honó ekkán foramorco no sole. No solileyó, mustokil tuáñttú fonibar moiddé zodi tui lagi táiba, bilahér dekíba tuáñr dam tula tula. Allar hañsé yó tui sommani, bandar hañsé yó tui sommani óiba. Ekkán zinis mesal dile onora buzíba, bicécoto babe bibinno madarese diniyar moiddé kissú ulama ól táke, ekdom nise táke, tarar foraleha ya elmi salahiyot hom. Fuasa fora din ekbare nisor kelasot. Moulovi sáb faiyó ebbare ene ehón orhom fara sura huruta muruta loiyóre enten. Kintu táki madrasat. Boro boro alem ól zara, kiyó tiki no fare, kiyó dhoilla bodhoilla heda duhar harone zagói fore, kiyór mezaj gorom, kiyór tobiyot gorom, kiyór elmi solahiyot beci de tolla, ibe iyattún bare dami sori félare mikká za, enten goríyore oinno oinno moulovi no tike. Kintu ói sóro haçó uggúa waibar dilor moiddé ek to hóuf o hóciyot asé, Allar dhor asé. Ditiyoto nizor, nize manúcor sámne sóro ói táke ki elomor moiddé ekkán komzuri mikká ma. Ar fuasa ódode borabor sorabor ziyán hoó yían, ze honó alem ulumar hotá ó fune, ba rakzak ó no goré, hédmot borabor anjam di za. 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 60 bosór. Lagatar. Bilahér céce zaiyóre duniyair nozorot Cékul Hadis. Moza ki? Manúic norom asíl, ek to nizoré sóro banai dito, ziyánor harone ibar bútore Allah subhanahu wa taala elomor solahiyot ziyán, yían din bodin barai di félaiye. Manúicor nozoror moiddé sommani ói giyói. Zara ibare araitó, ítara ibar hañsé zai duzan ói boiyér. Allahu Akbar. Tóile sobor, dóijjo sobor, ar mustokil esteকাmotor sóhit ekkán hamot lagi tákon, nizoré sóro banai di, nizor hotá no tikileyó, no rosileyó, en ekkán din mumkin aibó, zedin tuñí tarar nozoror moiddé, duniyair nozoror moiddé, manúicor nozoror moiddé tui sommani ói zaiba goi. Mesal ki loiba? Ar ekkán mesal lo. Afganor morde mumen buzurg cóksiyot ól zunor, añára tuáñra no sintam, raitor añdáre tuli hañdito, gorom gorom sukor faní felaito. Zalemor zulum, zalemor targetor nicana asíl Amerika, tarar matar diklar dil kuti lakó dholar. Ar endilla mozlum zatir tuça fara ulama ól, tarare sinto ar hozone. Dóijjo ar sobor mehenotor harone, mustokil ek sobor fuara rakonor harone, ekkán hamor uore mustokil estekamotor sóhit tákonor harone, aziya fura duniyair nozoror moiddé tara morde mumen. Ek to pucida ebadot, ar ek to lilla mehenot. Noile ei dui foicár mulla unore sinto ar hozone. Allahu Akbar. Tóile endilla hozorot ulamaye keram, mokbul cóksiyot ól, fura duniyair muntu aziya ek islami emarot goriyóre fura duniyair nozoror moiddé aziya sof sofai, alhamdulillah, waki un mokbul manúic. Waja ki? Ek to hamor uore foripunno bábe soboror sóhit estekamot asíl, ar ek to hái faijje yá no fare, cúkur sobore zindigi goijje, alhamdulillah. Estekamot beci boro zinis. Etolla zeba zara ze somosto hozorot ól asó, moidani hamor fuare, yá mali bazar loi hissa lo, yá direct moidanot zane de mal loi hissa lo, tui zette foripunno estekamotor sóhit ekkán hamor uore tái zaiba goi, hókkor uore tái zaiba goi, duniyair nozoror moiddé tui sommanito óiba, Allar hañsé sommanito óiba. Kiyá? Tui ek to sobor goijjo, soborkarir fuare Allah asé hoiye. Ar arek to tui hókor uore daiyem edde kayem asíla, zoto dhoilla zoto tuáñr uore aibo aiyók, tui estekamot asíla. Allar uore furafuri etekad, biccacor uore, biccacot tuáñr to hono gatthi no óibo, alhamdulillah. Ziyánor harone tui Allar hañsé mokbul, bondar hañsé yó tui sommani. Zodiyo tui tuça fara asíla, zodiyo tui tuça fara asíla. Etolla kissú faa foille beci kissú bisorzon diya fore, entezar gora fore, dhoilla bodhoilla hosto cúa fore, beca beci soboror fuare raka fore, lori geloi somman ziyán asé, yían to ek to za za, manúicor nozoror moiddé ze ekkán haibot tuáñlla asíl, yían sábabik homi zaiboi. Allah pak beggúnore soboror cóhit mustokil ze ek mehénot Arkanor zominot soler, tamam báiyain beggúnore endilla soboror cóhit. Manúice hoóde nun hái añára age hoóde, hé, lota hái fare, yá fata hái fare, yá uwaiccá hái fare, yá nun di bát hái fare, yá át bela no háiyore ek bela hái fare, mustokil daiyem kaiyem tákiyore ek mokbul mehénotor moidde tamam báiyaindóre Allah zuçaiyore zate e hamor fúañre raké fán, añára onora beggúnore. Ek to dua goró, ar ek to sobor goró. Allah pak beggúnore toufik douk. Te ze somosto hozorot ól, bái bondú ól, ze hono harone yá háraf laiggé, yá ibá hóti giyé, beggún zate hamiyar loi zure fán, izzot ehteramor cóhit faijjó. Manúicor ducóre zoto gofon gorí faribá, toto labot táiba. Zoto maf gorí faribá, toto labot táiba. Zoto maf gorí faribá, toto labot táiba. Zoto manúicor duc gofon gorí faribá, toto labot táiba. Manúicor zoto nek amal asé, yá ibár bútore nek bála gun asé, ín loiyóre toskara goró, bura gun loi toskara no goró. Etolla Hókkani Robbani zará, tará bonda Allar de, Allar lógi ói de, tarár dilo bicál boro badcáhi dil. Etolla dhoilla bodhoilla hotá, aññí hoiyé, arezzone hoiyé, bibinno maincé hoiyé, maf gorát táko. Tuñí ziníc ín no fúno, no buzó, ín tuáñr knowledge ot nái. Eibabe tuñí solo, dekíba zeba zará tuáñre dhoilla bodhoilla hotá hoiyé, uáki tará endilla, ei mustokil ham, endilla ekkán ham loiyóre, abar esteকামতর cóhit tará zuri giyói. Ín Allah pakor forikká sole. Etolla baf ól, bái ól, bondú ól, dustó ahbab ól, ar nisi nis nái, ar fisi fis nái. Eibabe goríyore nizore cóñço banai di zodi añára onora e hamiyanore mukhlasana ek juhud gorí dóile, ek to añárar hók ziyán yián añára faiyum, ar ek to añárar bibinno bái ól zuribo, ar ze somosto hozorot ól geri giyé, taró uáke hamiyan loiyóre add óibo. Manúic insanor bútore nofso ham gore, to etolla nizore cóñço banai diya fore. Nizor kissú kissú tobiyotore nizottún faldai fela fore. Tobiyote no saá, tarforó bordac gora fore. Tarforó bordac gora fore. Kiyá, aññí to mori zaiyum, hotá tái zaiboi, tarik ói zaiboi. Te etolla céc bala zar, sob bala tar, céc bala zar, sob bala tar. Bonda azibon Allar birodita goijjé, Allar dinor mukhalef goijjé, yá amol no gore, Kuran edde sunnar rulottún beci dure asíl, namaz dua no asíl. Céc boyosot aijjé manúic toba istegfar gore, handa nanda gore. Ar bilahér iba somosto duc cíkar goríyore Allar dorbarot toba istegfar gore, Allah subhanahu wa taala manúic unore hedayot edde rohmot diyore nowaza gore, alhamdulillah. Yá yó tuñí hono ekkán nek ham bála hamottún geri giyó, bilahér tuñí nizore cóñço banai di zette, córminda óiyore zette, ek to bondar hañsé, ar ek to Allar hañsé nizore cóñço banai di zette, tuñí ódde luthi aiba, tuáñr agor pozicon tuáñttún firi ai zaiboi, sommanor ze ekkán pozicon tuáñttu asíl, yián borabor sorabor tuáñr loi zaiboi. Allah pak tamam hozorot ólore buzíyore zuriyore ham goríbar toufik douk, tobe bugzo, heda, duha, ducmoni, inottún añára fak saf táki. Hono báiyaindor ekkán hás ham, yá hono ziníc bála no lar, tuñí yó sobor goró, tuñí yó sobor goró. Ziyán bála no lar, hoito tuáñttu buzíte somosya, ba ziba gorér iba bul gorér. De iba ekdin ziníc ín ek solution ot ai zaibo incállah. Ek solution hámaka tuñí faiba. Etolla ziníc ínor moidde mustokilor cóhit, esteকামতর cóhit, ínor moidde dóijjo dóriyore soboror cóhit tái zagói fore hókor uore. To zendilla Afganor morod mumin ól thík thaime ruthi no fa, gúri thí 7 din zuddo goijje, feçot fattór baindé. Feçot fattór baindé. Allah subhanahu wa taala fura duniyar moidde tarare diya sommani goijje, alhamdulillah. Kiyá? Fucida ebadot, riyazot mujahada, sobor estekamot, Allar dinor uore, hókor uore daim kayem asíl, hotalla. Moidanot asó de hozorot ól, yá social mediat asó de hozorot ól, bibinno unitir moidde sobbot niye cíla de hozorot ól, biyagun nizore sóro banai di, ei nek ham bála ham loi tuñí borabor sorabor zuro, yá tokke añctú ana fucá ók. Tuáñttu nai de, zettór asé ettór loi. Yián Uhudor far foriman sóab Allah dibo. Zattú zeilla asé, zeilla ziníc loi, tui nek ham bála ham yiánor moidde bilkul tui ekta hemayot gorí zo, ar yiánor fore tui mustokil zuriyore, Estekamotор sóhit tui hamman gorí zo, bondar hañsé tui sommani óiba, Allar hañsé tui córminda no óiba. Allah pak tuáñre gaibi bábe rohom ar doya goríbo. Allah pak tuáñre rohom ar doya goijjé de keéne buzíba? Só tuáñr bútore borabor sobor asé né. Allah pak tuáñre rohom ar doya gorér de keéne buzíba? Só tuñí borabor mustokil ekkán hamor moidde, nek ham, bála hamor moidde tuñí daim kayem mustokil asó né nái? Tóile buzí loiba Allah pakor gaibi modot ar nusrot tuáñlla intezar gorér, Allah pakor rohomot tuáñr fúañre asé, yián buzí loiba. Tó Allah subhanahu wa taala añára onora biyagunore buzí amol goríbar toufik douk. Bout hotá hoiyí, hotá dóile, ducót dóile, Allah pak maf gorí douk, onora maf gorí diba. Ar añí Allar hañsé córminda, bondar hañsé córminda. Onorattún dua sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.